Bak orada düğme var ya bak. Kapatmayı unutma. Ama kapat tekrar, tamam mı? Kapatmayı unutma. Bak. Küfür etme. Ya çekil bir çekil. Neyle çalışıyor lan o? Abi, kimse bağlıyor. Neyle çalışıyor? Akıyor abi, burada akıyor. Akü neyle çalışıyor? Akıyor. Yani Her seferinde söküyor mu? hayır. Yok. Gitti ne oldu? Nereden? Sarıdan bir var. Aç kapat. Aç kapat. Aç kapat. Tamam mı?